Hi atu zingka thimmi Baibal cacang kha Luka thawngṭha kha mi tampi Baibal ca a kan cawnpiaktu nih an chim tawnmi ahcun Nazareth Manifesto ti an ti. Luka thawngṭha pali a ngan 18 le 19 kha. Zei ruangah dah Nazareth Manifesto an ti ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei cungah a Pa Pathian aiawh in rianṭuan aa rak ka thawk. Rianṭuan hmasat biknak zing i biakinn ah a kal i a relmi Baibal cacang kha a si. Kha Baibal cacang kha Isaiah chung ta a lak i Isaiah profet nih a rak ṭialmi Baibal cacang kha a relmi a si. I Mirang holh in manifesto an ti tikah zeidah si ti cun keimah hi rian hi ka ṭuan cang lai. Hi rian ka ṭuan tikah hi ning hin ka kal lai. Hihi ka dirpimi si. Hihi ka kalpimi si. Hi ka rian hnu in a hnulei zung khat hmanh kaa thawn lai lo. Zei bantuk ral nih an ka tlak hmanh ah, zei bantuk thil ka ton hmanh ah, ka cungah zei paoh tlung ko seh. Ka pah chih lai, ka nor chih lai. Ka ṭuan lai, a dih hlan tiang ka ngol lai lo. Ti duhnak kha a si. Cucu manifesto an ti duhnak cu a si. Cucaah cun kha manifesto dothlennak a tuahmi kanmah CNF bantuk hna nih khin hi dothlennak kan tuah cang lai, hi rian hi kan ṭuan cang lai kan ti tikah atu chan ahcun manifesto timi biafang hi hman ti loin statement ti tu hi kan hman. Statement tu hi kan chuah. Hi ning hin rian kan ṭuan lai. Hihi kan dirhmun si lai. Hi rian kan ṭuan chungah zei bantuk harnak kan ton zong kan hnu kan i thawn lai lo. Lam kan pial lai lo. A dong tiang kan ṭuan lai kan ti bantuk khi a si ve. Cucaah cun khakha manifesto an ti. Zei ruangah Jesuh Khrih nih a Pa Pathian rianṭuan aa thawk ka i a rak chimmi bia a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei cungah rianṭuan a hram thawk rian ka ṭuan cang lai hei a ti biakinn chung a lu i a rel hmasa bikmi Baibal cacang a si. Cacun hika pakhat hnu pakhat in vun i nolh ṭhan ka duh. Pakhatnak ah chimmi cu Bawipa Thlarau cu ka cungah a um. Bawipa Thlarau cu ka cungah a um. Khrihfami nih zumtu kan si. Bawipa hnuzul kan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ka khamhtu le nunnak thar a ka pemi, zungzal nunnak a ka pemi si ti kan vun a theih le cangka in zumhnak taktak chung kan luh le cangka in pakhatnak hi kan tuahmi manifesto cu kan nu le kan pa kha zumtu an rak si si ahcun an kan hrin le cangka biakinn an kan chuahpi. Khrihfa kan zumhnak aa dang cio. A cheukhat cu biakinn an chuahpi hna i an hmet lio tein tipil an pek hna. I Catholic te hna, Lutheran te hna cu an biakinn ah va zoh u law pulpit hmai ah hin ngakchia tipil an peknak hna nan hmuh lai. Cucu zeidah si ti cu an hrin le cangka in tipil an pek hna i an lu ah chiti an toi hna, ti te an thuh hna. Khakha an hmet lio in an tuahmi si. Kannih Baptist tu cu kanmah kan zumnak kanmah kan lung a fim hnu in tipil kan ing lai timi kan si. Kan lung a fim hlan ah kan chuah le cangka kan nu kan pa nih cun biakinn an kan chuahpi, Thlacamnak kan tut kan tuahpi ko. Sihmanhsehlaw tipil innak timi cu kan lungfim hnu tuahmi kan si. Cu zei he dah lo ti si ahcun Bawipa nih chiti a ka thuh. Bawipa thlarau nih a ka umpi. Jesuh Khrih kan Bawipa hrimhrim ka tipil a in ni Johan nih tipil a pek i ti chung a rak chuah tikah Thiang Thlarau nih thuro bantukin a rak zuan hnawh i a lu a rak fu timi kha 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 bantuk kha Jesuh Khrih nih hika Baibal cacang ah Bawipa Thlarau cu ka cungah a um. Cun Khrihfa kan nunnak ah pakhatnak ah Jesuh Khrih nih a tuah bantukin Bawipa zong nih rian ṭuan kan Bawipa a kan khamhtu kan Jesuh Khrih hrimhrim zong nih Pathian rianṭuan aa thawk hlan ah kha Thiang Thlarau kha aa sawm hmasa. Thiang Thlarau a cung um hnu in rianṭuan aa thawk timi kha pakhatnak ah kan vun hmuhmi a si. Kha Thiang Thlarau nih a umpi hnu in rianṭuan a vun a thawkmi ah zeidah pakhatnak ah na tuah lai silolah zeidah pakhatnak ah ka tuah lai timi a vun chim rihmi cu sifakmi hna sin in thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh a ti. Sifakmi hna sinah thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh a ti. A rian ngan bik pakhatnak cu thawngṭha bia chim kha a si ko. Khamhnak kong chim kha a si ko. Zungzal nunnak kan hmuh ding kha a chimmi a si ko. Kha thawngṭha chim ding ah khan Judah mi a rak si ve caah chiti thuh a hau. Kan Baibal hlun chungah Pathian nih a thimmi tlangbawi hna, Aaron te hna pawl kha pakhatnak ah zeidah an tuah, pakhatnak ah zeidah an tuah ti si ahcun tlangbawi cungah khan chiti an thuh hna. Cucaah cun Salm 133 ah kan hmuhmi cu dawtnak kong a chim lioah u le nau dawtnak cu Aaron a lu cungah an toihmi chiti a lu cungin a khabe ah a luangmi bantuk kha a si a ti duhnak kha si. Khakha zeidah si? Tlangbawi sinak, Pathian rianṭuantu sinak, Pathian Bawipa a rianṭuantu ka si tinak kha a vun langhtermi chiti kha a si. Kha chiti an thuh hnu in a vun tuah rihmi cu saltangmi hna sinin luatnak thanh awkah a ka thlah. Saltangmi hna sinin sal, sal, saltannak chungah ummi sal vialte kha luatter dingah a ka thlah ti. Cun Pathian rianṭuan kan ti tikah hin caan ah thawngṭha chim, caan ah zungzal khamhnak kong chim hi pakhatnak ah biapi ko. Sihmanhsehlaw kha lawng kha za lo. Kan minung hawi ca kha rianṭuan. Thong a tlami pawl luatter awkah, sal a tangmi pawl luatter awkah rianṭuan timi kha a rak biapi ngaingaimi a si. A rak biapi ngaingai. Zeicahti si ahcun America America siangpahrang eh, sorry president vialte lakah atu tiang ah hin vote an pek i America president lakah an uar bikmi cu Abraham Lincoln si. Lincoln nih a rak timi cu America ram cu zalonnak ram a si kan ti ko. A si ahcun Pathian pekmi ram a si ko kan ti a si ahcun a cheukhat kha sal an tan i a cheukhat kha kan luat ahcun inn pakhat a tungtung khat a kiak i tungtung khat lawng a dirmi bantuk kan si lai. Inn tung le inn tung ah kal ahcun a dir kho lai lo a rak ti. Zei ruangah kha lio ah khan Mirang pawl nih Africa minak pawl kha tampi an rak tlaih hna i sal khi Africa khin an va kal i kanmah Lai lei ram kan riah i san dawi bantuk khin an va dawi hna i tilawng in an rak phorh hna i hika hin sal an zuat hna. Cutin minak vialte sal an rak si dih. Cutikah Abraham Lincoln nih a rak chimmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih sal tangmi sinin luatter awkah an thlah bantuk khan kanmah America chung hrimhrim zongah 1863 ah khan sal zuat hi um ti hlah seh tiah rak ti. Proclamation a ti, manifesto ti ti lo. Chim duhmi cu nihin kan dirhmun zongah kanmah Chin miphun zongah kanmah Laimi kan dirhmun zongah nihin ni tiangah miphun dang kuttang ah ummi kan si rih. Kanmah tein zalawnnak kan hmu rih lo. Kanmah duhdim tein lairelnak nawl kan ngei rih lo. Nizan ah Zophei nulepa nih thlacamnak an kan tuahpiak i an ka tuahpiak i Vanlen nu le keimah caah kha lio ka chimmi kha cheukhat nih cun nan theih lai. Chin miphun kan dirhmun ah Pathian nih a kan pekmi ram te hi nihin ni ah miphun dang nih an kan cheupiak i ram ram thum ah kan i ṭhen. A cheukhat Kawlram ah Chin State in kan um. A cheukhat Mizoram tiah India kan um. A cheukhat Bawmram kan timi Chittagong Hill Tract ah Bangladesh an um. An kan ṭhen. Kanmah tein khuakhannak lairelnak nawl kan nei lo. Kanmah tein ṭhanchonak rianṭuannak nawl kan nei lo. Kanmah tein kan phung kan lam le kan holh kan ca ṭhanchonak nawl zong kan nei lo. Kawlram kan rak um lio kanmah chan lio ah Rangoon University ah keimah kha Chin student siangngakchia hruaitu an rak kan thim i Chin magazine kan rak chuah. Chin magazine kan ti, Lai magazine kan ti mi ah Laica fangkhat hmanh rak um kho lo. Tlangkhat hmanh kan rak ṭial kho lo. Kawlca lawng in kan rak chuah. Kan ca kan ṭhanchoter kho lo, kan holh kan ṭhanchoter kho lo. Laica cawnnak nawl kan rak ngei lo i kan Laica te hi atu cha school nan timi Sunday school la lawng cawnnak kan rak ngei. Pengia ukhuat er chan lio ah khan tangli tiang cawnnak nawl amah nawl tein rak tuahmi si baka cozah duhning si lo. Kha bantuk dirhmun kan si lio ah miphun nang kut ah sal bantuk a tangmi kan rak si lio ah Pathian nih a kan zaangfah i Bawipa nih a kan zaangfah i rili ral atu kan phaknak America ram in siangbawi te nih an rak kan rat hnawh. Thawngṭha an rak kan chimh. Kha thawngṭha nih khan kan mit auter i nihin ni ah Chin miphun timi cu Kawlram ah kan um ai kun, India ram Mizoram kan um ai kun, Bangladesh Bawm ram kan um ai kun, khuazei ram kip kan um ah zumtu kan si dih. Hihi Pathian kan thangṭhatnak si. Khuazei kan um zongah Bawipa Khrihfa timi ah khan kan i fun. Uknak nawl kan ngei lo, lairelnak nawl kan ngei lo. Sihmanhsehlaw Pathian thimmi kan si. Pathian nih kan saltannak in lutter awkah a rak kan thlahmi miphun kan si ko rua ti hi kei ka ruah ning si. Pathian thimmi kan si. Cucaah cun Judah mi hna cu an tuanbia zong kha kan zoh si ahcun hlan lio ah Judah mi Pathian thimmi kha hna kha Pathian nih a thim hna i lam a hruai hna tikah a pek hmasami hna kha ralbawi ngan an si lo. Siangpahrang zong an si lo. Ca Judah mi nih zeitin nan rak au? Bawipa, kan pawngkam i ummi hna miphun nih an ṭhawng tuk. Ralkap bu ngan pipi an nei. Siangpahrang ṭhawng pipi an nei. Cucaah cun siangpahrang kan pe ve ti an rak hram kha. An rak au. Asinain Pathian nih siangpahrang pe hmasa hna lo. Thawngṭha chimtu tu kha pek hmasa hna. Zumhnak thlaici tu kha an chung a tuh hmasa. Pathian he kan i pehtlai hnu cun siangpahrang kan neih lo zongah ralkap bu ngan kan ngeih lo zongah kan tlau ti lo. Judah mi miphun hmete an si. Thetse ron ummi an si. An pawngkam ral vialte nan kul dih hna. Ni ni tiang an tlau lo. Cacun kanmah Chin miphun zong kan tuanbia kan i zoh ṭhan tikah nihin ni tiangah thongtla bantuk kan si. Nihin ni tiah saltangmi kan si rih. Asinain Bawipa nih kan khamh i kan tlau lai lo ti hi vun chim ka duhmi cu a si. Saltangmi hna sin i luatnak thanh awkah a ka thlah. Mitcawmi hna sinin khuahmuh ṭhannak pek awk le hremmi hna luatter dingah a ka thlah ti. Mitcaw kan ti tikah a mit a cawmi khi zeihmanh an hmuh lo tikah muihnak chungah ummi an si. Cutin mitcaw kan ti tikah kan pumsa nih kan pumsa mit a cawtnak lawng kha mitcaw cu si lo. Khua kan hmuh thiam lomi, zeihmanh kan hngalh lomi, muihnak chungah a vakvai bantuk, sualnak muihnak maw si lai maw? Si lai lo, fimnak kan ngeih lo ruangah muihnak maw si lai maw? Kha muihnak chung kan um chung paohpaoh kha mitcaw bantuk cu kan si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi vawlei cungah rat i a nun chungah Galilee ah rian a ṭuan lioah mitcawmi taktak zong kha damter hna, an mit auter hna. Cu lawng cu si lo, mithawng tampi an miphunpi tein vawleicung pumpuluk in sualnak nih a khuhmi muihnak chungin ceunak a vun pekmi hna kha Khakha muihnak chungin mitcawmi mit auter timi kha si. Cucaah Matthai thawngṭha siseh, Luka thawngṭha siseh, thawngṭha vi ah kan hmuhmi nannih cu vawlei ceunak nan si ti. Nannih cu vawlei ceunak nan si ti. Zei ruangah? Ceunak timi cu ceunak a um ahcun khua kan hmuh. Ceunak um ahcun khua kan hmuh. Tlang cung i tlakmi khua zeihmanh nih phen khawh lo bantuk nan si ti. Cun kanmah Chin miphun Khrihfa kan si ruangah Pathian nih a kan dawt i a kan khamh ruangah a kan tlanh ruangah Khuaza ram kip ah ceunak a phung kho vemi kan ram i ṭhen len ko seh, miphun dang kuttang ah um len ko usih, ceunak a phurmi, mit a aumi kan si. Kha mit au kan ti tikah Kawlram kan um lio ah Kawl uknak tang kan um lio ah kan mit au khawh lo ding khin rak rak kan tuah cu. Zei ruangah kanmah kan holh te ca kan cawn lo zeitin ca cu kan thiam khawh lai. Fimnak kan cawn lo zei fimnak dah kan hmuh lai. Kha kan mit caw lak in nan rak kan tuahmi cu si ko. Khua hmu lo ding in nan rak kan tuahmi cu si ko. Kha chungin mit a kan auter ṭhantu cu kan zumhnak, kan Bawipa, kan Pathian, kan Khrihfa sinak hi si ko. Cucaah cun kha vialte kha nihin ni ah kan dirhmun kha philh hlah u law hremnak hremmi hna luatter dingah ka ra ti. Atu kan ram a tlungmi nan theih. Kan ram ah tlungmi nan theih. Thisen a luang cuahmah. Tlei le khih kan tong cuahmah. Ral kan tu cuahmah. Ral nih an kan luhhnawh. Kan rak i ruahmi ral he, kan rak i ruah lomi ral he a phunphun in ral nih an kan luhhnawh. Sinain u le nau hna ruat ṭhan tu nihin lawng ah hin maw hi ral nih kan luhhnawh? Mirang a kai hnu in independence kan hmuh hnga tein kha ral nih khan dir kho loin meithal cun a kan kap lo asinain kan thlarau a thah. Kuan le zen a hmang lo sihmanhsehlaw sivai phunphun a hman i rai phunphun a hman i kan chungah ṭhennak rian a ṭuan. Hrut hna seh, nga hna seh, cawlthiam lo in um hna seh tiin ṭemṭawnnak phunphun in Atu nai kan farnu hla sakmi ah khan ka vun duh ngaimi cu atu lio te ah hin kan ram ah ṭhennak rai a tlung a ti. Ṭhennak rai a tlung a ti cu. Tunai hla sakmi Pi Bawi Sung a hla sakmi ah khan ṭhennak rai a tlung. Kha i ṭhennak kha zei ruang ah a tlun? Atu ah CNF nih dothlennak kan tuah i kan miphun vialte i hlum cang usih. Kan miphun vialte zalonnak hmu cang usih. Kan miphun vialte hmunkhat te dir cang usih tiah rian kan ṭuan cuahmah lio ah atu ah unau phu thum hna nih an kan chuahtak. Ziah hi ṭhennak rai hi kan sin ah tlun? Aho nih dah rak phor? Hi hnulei an zeidah um? Kha kan cam rih hau. Remnak kan kawl ṭhan hau. Ṭhatnak kan tuah ṭhan hau. Ral nih zeitin hmanh in kan tu len hna sawlaw an kan tei lo ding tei kho lomi dirhmun ah kan um ṭhan ding kha ka duh. Cucaah cun Deuteronomy kan relmi ah khan hi Deuteronomy hi America ka rak phak hmasa bik lio ah kum thong hnih le kum khat hrawng si rua ka ti. Cun atu biakku pa te an charge ka zeitin a min an pek cu ka thei lo. I khakhi biakinn zong an rak ngei rih lo. Midang biakinn basement an rak i pum. Mah basement an rak i pum lio ahcun phungchim an rak ka thei atu te hi atu Deuteronomy ngan 32 a hme hlei khat i ka rak rel. Zei ruangah dah hi Bible cacang hi ka rel? Nanmah vialte kan hmuh hna caah a si. Nan mithmai ṭha kan hmuh hna caah a si. Harnak chungin nan luat i hika nuam te khuan nan sakmi hi kan hmuh hna caah a si. Thawngṭha bia a rak kan phorhtu hna an ram ah nan rak ṭhan i thawngṭha he nan nung i biakinn ṭhaṭha nan sak i Khrihfabu ngan ngan nan dirhmi kan hmuh hna caah a si. Hihi zei chungin a rami dah a si? Harnak chungin rami a si. Retheihnak chungin rami a si. Hlan lio ah Kawl cozah nih zeitindah an kan tuah, zeitindah an kan tuah to timi kan rak i thei lo. Zei ruangah kan mit rak caw? Zei ruangah hremmi bantuk kan si? Kan kut cingcik khi bantuk kan si. Rianṭuan zong kan thiam lo. Asinain hiti Chin miphun, Lai miphun nan um hi a hmaan ti lo tiah Bawipa nih kan miphun tuanbia siangbawi te kan ram an phaknak kum zakhat a tlin le cangkan kum zakhat a tlin le cangka a tlin lai kum hra hrawng in kan ram ah buainak a chuak. Mi zeimaw nih cun CNF nih nan thawk nan ti lai a si lo. Thongkhat le zakua le sawmriat le kum riat ah Kawlram pumpuluk in buainak nih khan a kan hnin chihmi si. Kha kan hnin chih tikah CNF nih dothlennak kan tuah lai kan ti hriam kan tlaih. Kha hriam kan tlaih le cang kan kan ram chung zei dah tlung. Kha hlan ah khan Chin ram chungah Chin state chungah Kawl ralkap battalion pakhat hmanh um lo. Kalaymyo lalong khin nan rak kan cawngh. Kha buainak chuah le cangka in kan Chinram chungah battalion pahra leng rak um. Ralkap nih an kan hrem. Hremnak tampi chuak. Mi tampi thong an tla. Mi tampi an nunnak liam. Mi tampi retheihnak tampi an. Asinain kha nih khan zeitindah thil chuahter ṭhan? Zei he dah lawh kan ti si ahcun kan ram kha hika i kan relmi mupi nih a bu lila kha a hnin i mupi nih a bu kha a hnin i a fano kha a vun zuan hnawh hna i a thla a vun i chamh i a thla cungin a fuhter hna i a zuanpi hna bantuk khan a ti. Ka tu le pawl nih na pu hi zei ruangah dah vate kong lawng te phungchim an ti ti si sinain mah vate kong cu zong ka vun na nolh rih lai. Mupi khi va vialte lakah a ṭhawng bik. Van a sannak bik zong in a zuang khomi, a sau bik zong zuang khomi, nika khi direct a zoh khomi, zei bantuk thlichia um zong thlichia cungah a lam khomi vate si. A bu a sak tikah zeitik hmanh ah ka ral nih ka tawng hna hlah seh, rul nih ka fa rak cu hna hlah seh, cenghngia le sangha nih ka fa ei kho hna hlah seh tiah a bu a sak tikah thingkung san biknak cungah a sak. Lungpang sannak bik ah bu tuah. Cun mupi nih khin zeitik hmanh ah saṭhing ei lo. A va zuang lai a fale caah sathar a va kawl. Cun hmanthlak zong nan hmu bal ko lai tu chan cu TV chan si. A fa kar sa sa a tleimi kha rak zuanpi ṭha tin a hmur le tin khan a can a can a fale ka tuh hna. Cu tikah a fale cu zei ral hmanh nih tawng kho hna lo. A nu nih rawl pek hna an i nuam tuk. A caan a za an thla hung kho. Zuan an cu an zuang duh lo. Zei ruangah dai tein pen um ko cu zuan nan duh lo. Cu tikah zeitindah tuah? An nu lila nih khan a bu kha an hnin piak hna i a thlak dih hna. A thlak hna i mah kha a zuang khomi cu an zuang. An zuan duh lo bu khin he an thla an i samh i an zuang. An zuang i an va tlak i ti cungah maw, mei cungah maw, lung cungah maw tlak ding, i khonden ding an ton lai ah khan a nu nih a zuan hnawh ṭhan hna i a keng in a va phorh. Cu ve bantuk cun 88 lio ah khan kan ram he Khrihfa kan sinak kum zakhat kan tlin le cangka in Pathian nih nan bu chungah khan um sawhsawh ti hlah u. Zuang ve cang u. Nanmah tein rawl kawl ve cang u. Kan ram kha vun hnin. Kan i choih kan i pet dih. Kan rak ra. Malaysia kan kal lio kum khat hoi na cu ka ngeih rak chia tuk. Tilawng in nan rak kal i Malaysia an phak hlan ah tilawng nih a tlakpi hna i kanmah Chinmi minung pahra leng an rak thi. Kha pawl kha Laitlang in an rak ṭum i an kal lio rili voikhat hmanh hmu bal lomi an si. A voikhatnak rili an tan ah rili kha an thlan ah cang. Kha dirhmun kha kan rak tong. Zei ruangah? Pathian nih a bu kha a vun hnin a vun hnin ni. Mupi nih a bu hnin bantuk Pathian nih kan ram hnin tikah kan i choi kan i pet dih. Asinain harnak kan ton tikah a kan zuanhnawh ṭhanmi ahodah a si? A keng in a kan phorh ṭhanmi kha ahodah a si? Mupi nih a fale keng an phorh ṭhan hna bantuk khan Malaysia in, India in, Guam in a rak kan phorh ṭhanmi kha ahodah a si? Nizan zongah ka chim. Zophei thlacampiaknak ah khan. Voikhat cu Norway kan kal i kan unu pakhat nih tette khan. Cui khan mi cu an innchungkhar ah minung panga paruk khuasa khi an si rua, an tam pah nawn. Cu i timi cu kan phaipi nelpi hmanh khi zuar u selaw Zophei nih cun phaipi ne cu kan theih dih si mu. Zophei ram ah kau bikmi phaipi nepi cu cu. Phaipi nepi hmanh khi zuar u selaw kanmah chung Norway kan phaknak caah kan kan vanlawng ticket a zawh lai lo ee ti. Atu hi kaa ṭhumi vialte Zephai khuami nan ratnak nan vanlawng atu Kawlram phaisa he vun tuak ahcun hi vialte minung nan ticket khi zephai zuphai bempui khi zuar tu maw misala zai te mu ka hmu a kha vialte a keng in kan phor i America kan phakter tu Europe kan phakter tu Australia Canada ram tha vialte kan phakter tu mupi nih keng an phorh bantukin a kan phakter tu ho dah si Kanmah kan fimnak aa tel maw? Kanmah kan ṭhawnnak aa tel maw? Kanmah kan ngeih kan chiah aa tel maw? Kha chung khan a rak kan phortu kan Bawipa nih hi ka i khua sau fimnak ṭhaṭha cawng ve u, rumnak ṭhaṭha ngei ve u, inn ṭhaṭha i cawk u, motor ṭhaṭha i cit un timi hi Pathian thluachuahnak hi A dawn zia kan thiam maw? A hman zia kan thiam maw? Khakha kan i ruah ṭhan ding si. Voi tampi ka chim kaa nolh lai. Kanmah Chin miphun he Kawl he i fonh in 1948 kum 1948 ah independence kan la ṭi Kawlram kan um. CNF kan thawk 1988 tiang ah khan Kawl acozah nih Chin miphun ramdang ah siang an va kai ve tu ti an thlahmi hna hi minung pakul an rak tling lo. Minung pakul an tling lo. Atu kanmah hika kan church in America siangkaimi kan fale pei zat an si. Indianapolis chungin high school awngmi pei zat an si. University awngmi pei zat an si. Khuaza ram kip in fimnak ṭhaṭha cawng pei zat an si. Kha vialte Kawlpa nih innka thawnginn bantukin a kan kulhkhanh i sal bantuk a kan zuat lio ah kha thawnginn innka vialte a kan bawhpiaktu kha hremnak chung vialte thir cingcik bantuk a kan chahpiaktu i hika kan fale vialte siangkai khawh ding fimnak cawn khawh ding kanmah vialte si ṭha ngai in khuasa kho ding in a kan sertu hi hodah si? Baka kan theih awk si. Cucaah cun America kan phak tikah zeidah Jesuh Khrih nih Nazareth Manifesto a chim bantukin nang le kei America kan phak hi zeidah kan duh piak ka kan philh lo ding ah ka duh. America kan phak hnu in zei bantuk chantling dah kan i tlinh? Zei bantuk chantling dah kan i tlinh? Bak kan ruah hau. Zei bantuk chantling dah kan i tlinh i mang kan manh? Kan ruah hau. Chantling kan ti tikah kan Baibal ca chungah chantling pahnih kan hmuh. Pakhat cu Jacob nih a tlinhmi kha si. Jacob nih a va kal i zan ah lung chantling te kha a tlinh. Asinain kha chantling aa tlinh bu khan sertu Pathian kan khuazing he na tong i Hika hi Pathian he kan i tonnak hmun a si ti. Nan biakinn min te kha pek si lo maw? Bethel a rak ti kha. Jacob chantling lung chantling aa tlinhnak hmun kha Pathian le minung kan i tonnak Pathian thluachuah kan hmuhnak Bethel a rak ti. Atu nan biakinn min te si. Asinain a dang chantling pakhat kan hmuhmi cu Samson kha Pathian nih ṭhawnnak tampi pek ko. Asinain Samson a ṭhawnnak kha zei ruang ah dah a rak tlau? Ngaknu phei kha chantling ah a rak i tlinh. Ngaknu phei cung ah chantling aa tlin lio khan kha ngaknu nih khan a sam kha riam dih, a ṭhawnnak kha lakpiak dih. Cucaah America kan phak ah hin chantling thlin awk tampi um. Dollar zong kan i thlin kho. Motor zong kan i thlin kho. Ngaknu tampi an um. Muidaw ṭha ṭha an um. Ha kan i tlinhmi nih khan Pathian nih hika a kan phaktermi hi kan zul maw zul lo timi ah khan si lai. Hi atu zing hi phungchim kaa harh ngaingai. Zei ruangah dah si ti si ahcun nan theih lai. Mitupi kan i dohnak kong, CNF, CNA ral kan thawhnak kong, kan ral kan ruahmi he ruah lomi he kanmah CNF ralkap zaruk an umnak ah thong hnin in kan kulh. Ha dirhmun kan mun phak ti hin ka lungre thei ngai. Nain ka lungdong lo. Zeicahti cun tu kan chim bantukin kan miphun kan i hlauh dingah, kan miphun kan thawh ṭhan dingah, kan miphun Bawipa nih kan khamhmi mi na miphun na haw nan si hi ti a kan theihter ṭhan dingah si ko seh ti tu khin thla ka cam. Zei ruangah CNF kan rak thawk ah atu bantuk hin CNF mi tlawmte siangngakchia lawngte hriam kan i tlai kan ti hriam zong tlamtling kan rak ngeih loin mi nih khan CNF ruangah kan phan lo nan ti ko lai. Asinain kha kan ram ah thil i hnin dingin a tawh a rak hungtu Ṭhatnak zong si lai, chiatnak zong si lai. Sinain nihin ni tiang kan hmuh khawhmi cu ṭhatnak tampi aa tel. Nanmah vialte hin nan si. America phanmi vialte, Europe phanmi vialte, Canada, Australia phanmi vialte, Malaysia phanmi vialte. Kha chung khan Pathian nih rian a ṭuan bantukin atu kan fale an thisen le an nunnak an pekmi hin Kan ram cu an kan cuh cuahmah. Judah ram zong voi tampi an cuh hna. Pathian thimmi Judah mi Babylon sal an cang, Egypt sal an cang, Europe vialte an kal, thahnak phunphun an tong. Zahan nai te tiang, zahan nai te ti ko selaw, Second World War. 1939 in 49 karlak Europe a rak cangmi ralpi pahnih lio ah khan Hitler nih Jew miphun a tlaih hna i minung 6 million million paruk a rak thah hna. Asinain kha chung khan Pathian rianṭuannak ah tharin aa phuang ṭhan i ram an nei. Pathian nih Abraham sin nih a kamhmi cawhnuk le khuaihli in a luangmi ram kan pek lai timi kha kha ram khan hmuh ṭhan. Nunnak tampi liam an thap. Asinain luatnak an hmuh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia a kamh hna bantukin luatnak an hmuh dingah thongtlami nih luatnak an hmuh dingah mitcawmi nih mit an aunak dingah a ti bantukin nihin kan ram a tlungmi cungah hin lungdong lo tein thlacam u selaw hihi kan ram luatnak kan miphun damnak tu a si hram ko seh. Kan zapi te thlacam cio u sih. Thla ka vun cam lai.